Bueno, mi situación es que yo vivo ahí en el ensanche Duarte, en la calle 6 de Madrigal. Yo tengo una vecina que no sé qué le pasa conmigo, tiene parece problemas mentales. Yo me mudé nueva ahí. Ella se mudó primero que yo, entonces ella supuestamente le molesta la puerta cuando yo la abro con los niños míos. Y ya van 2 veces que ella ha ido a agredirme a mi casa. La primera vez fue y yo no le hice caso, yo me quedo siempre trancada porque no soy gente de problemas. Anoche bajó a mi casa y fue a tocarme, a tumbarme la puerta con un palo. Las persianas están todas sumidas. El dueño del edificio me dijo que viniera al cuartel porque me amenazó con los niños míos, me dijo que me va a matar. El niño mío de 13 años estaba en la puerta y ella bajó con un cuchillo y me dijo que me va a matar con mis hijos. Y que donde ella me ve en la calle, ella me va a hacer algo a mí, que ella me va a cortar o me va a matar. ¿Cómo ella es aquí? A ella le dicen Estrella, yo no la conozco porque yo no tengo vínculo con esa persona. Y yo sé que ella vive encima de mí, en el 3er piso, yo vivo en el 2º piso, pero yo nunca he tenido problema con esa persona. ¿Qué alega ella? ¿Qué dice ella? No, ella dice que la puerta mía le molesta, que cuando los niños míos abren la puerta y yo, a ella le molesta, porque el ruido de la puerta a ella le molesta. Es una persona problemática, ahí en el edificio ella ha chocado con todo el mundo. Ella, desde que un vecino prende un radio o abre una puerta, a ella le molesta todo. ¿Teme tú por tu vida? Claro que sí, porque no es que yo le tenga miedo, pero mis hijos, yo me voy a trabajar, yo lo dejo ahí y yo no quisiera que a mí me pase algo ni a mis hijos tampoco. Claro.